Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún añár ijjotdar baf báiyain, forodanocí maa bóinain, zedún asón, onorá bekkúnoré añár torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Aziya endilla ekkán bídiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Bídiyogán onorá cúru óite loi ahéri foijjonto saibá ar fúniba. Onoráttu zodi thaim nái yián hoódde óile bídiyuwaré sef gorí rakíba, Muhammod Mujib Facebook peiccúare folo gorí rakíba, ar YouTubeot deikkó yián hoódde óite gile Mujib Ahmod 786 íbaré subscribe gorí bell iconoré sibi diba. Aziya aiyó hotá nobarái main muddar mazé, ziín niki onorá display mazé dehóra, ibá uggúa añára Rohingya Arkánor maa, yaáni bekkúnor maa. Aziya yó uggúar perecani kiyán hoilé, kissú endilla jiníc asé, ze jiníccín aññí bídiyur mazé doonnán Facebookor hélaf óibo, é hotállai onorá sempol eddúr soóya. Ki hoiyí dé onoráre? Aib nogoijjó, bura nomaniyó, fundor molgót foijjonto baáir óigiyoi. Tóile yárfore ná uggúa morotfua asé, tinnúa sairgúa malafua asé. Aziya ebe siriwáttun háite bát nái, fintó hoor nái, sóiyi gorí ebbala cúndor goríyoré hána foijjonto hái nofarer é obostát. Zaráttu asé, asé, nái de únottú endilla nái. Toi añár hañsé aros goijjé de fura zedún 40 lak Rohingya bái boinain asé decót bidecót, kissú modotollá hoiyóre apil goijjé, onorá voice record ó fúni faribá, ar yó uggúar contact nombor ó diya zaibó, ar bikac nombor ó display mazé diya zaibó. Onorá display mazé dehódde Nogod bikac nombor. Aziya yián soó, zedún niki añára Arkanor sorzobinottún, zedún niki añárar forodanocí maa bóinain, ijjotdar baf báiyain, ziín añára bidecór mazé así, aziya añárattún e maa ibá, Rohingya maa ibá hoctho fadde, beseriwáttu bidecót honó uggúa ristadar nái, egana gucthí nái. Aziya onorá zodi nizor maa hísafe, docor laçí ekkor fuzá hísafe, onorá ze zagat mazé e bídiyuwa dekór, onorá zettóran faro ettóran zodi e mozulum maawáre sódka, zahát, lillá, Allaré razi goríbor niyote zodi onorár ziín maa baf entekal óiye morhúmolla hoiyóre e mozulum maawáre elacollá zodi onorá musáada gorí faijjó hoódde óile Allar hañsé becá becí cúkuri óibo. Ar onorá ziín niki añár báiyain bóinain, onorá zodi musáada gorí nofaró, eén hoódde óile onorá Allar waste súafor niyote bídiyuwaré cíyar gorí diba. Onor uggúa cíyaror duara zodi honó uggúa báiye zodi musáada goijjé dé óile, modot goijjé dé óile, ibáye zendilla thiañ foicá diyóre modot gorí zeddúr súaf faibó, oniyó uggúa zodi súafor niyote zodi cíyar goríyoré zodi manúic ibáye zodi modot goijjé dé óile, ibár nan, ibá thiañ diyóre zeddúr súaf faibó, one uggúa cíyar goríyoré eddúr súaf faiba. E hotállai mor báiyain, zibá niki display mazé nombor dekór, e onorá bídiyo kol gorí sai faribá. Ar hás gorí añár báiyain, ijjotdar báiyain, onorá zodi musáada nogorór eén hoódde óile, Allar waste nombor ibár mazé kol goríyoré perecani nogoríba. Kiyólla eén hoilé, maa bóin bekkúnottú asé, ar e maawáye e hañdi hañdiyóre hondilla rikuwes goijjé, ar intu hondilla goríyoré voice record diyé, onorá fúni soóya. Onora musolman bái ain, baf bái ain, beggún asé. Fúinno né, onora bicí lamba asé, ar ítarar ziín niki video ókkol, audio ókkol, ítarar contact number, onora intú loiyóre meherbani gorí onora zettóran faro ettóran háli áte nofiraiba. Aziya zodi e mauware zodi hát thainne onorar hañsé, onora zodi hátore zodi háli nofiró de óile, háilla kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Izzote onorare yó háli áte nofiraibo. Acá gorí buzí faijjó, bura nomaniba. Onora bekkúnore añár torfóttu aros óiye de, zettúr faro eddúr onora video ware share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.